Hoy quisiera hacerle honores a un gallo que es de San Juan. Yo sé que muchos dirán que él está entre los mejores, porque es de los verseadores que una meta se traza, se convierte en amenaza cuando están los festivales por sus versos tan geniales. Me refiero a Haider Daza, por sus versos tan geniales. Me refiero a Haider Daza. Feliz cumpleaños, Haider. Gallo fino de pelea. Vamos a ver la final de Villanueva. Feliz cumpleaños. Amigo Haider Daza de San Juan del Cesar, excelente repentista de los jóvenes, muy destacado. Ahora viene el 2 con Don Celo para Haider Daza. Final, 2 con 2 versos.
2-2, ahorita viene el pie forzado entre Jaime Amaya y Jaider Daza. Jaime, el hombre de Villanueva, no lo he visto en Valledupar, pero... Se llegó el corte a la orilla, ¿sí? Pie forzado difícil, vamos a ver. Saludo aquí para Ena Quiroz Palomino. Sin rencilla, con los versos de mi mente te llegó el corte a la orilla. Con los versos de mi mente te llegó el corte a la orilla. Aquí bien parado estoy, soy ese pelado que brilla. Atésate porque hoy te llegó el corte a la orilla. Atésate porque hoy te llegó el corte a la orilla. En un verso improvisado, háblame de mascarilla. En un verso improvisado, háblame de mascarilla. Porque tú estás ya arreglado, te llegó el corte a la orilla. Porque tú estás ya arreglado, te llegó el corte a la orilla. En el preciso momento, canto de forma sencilla. Pa' que respete el talento, te llegó el corte a la orilla. Pa' que respete el talento, te llegó el corte a la orilla. Te canté con inquietud, te canté con inquietud. En una forma sencilla, porque soy mejor que tú. Te llegó el corte a la orilla. Como soy mejor que tú, te llegó el corte a la orilla. Con sentimiento profundo, que se acabe la rencilla. Mátate por el segundo, te llegó el corte a la orilla. Mátate por el segundo, te llegó el corte a la orilla. Y le llegó, cuidado, le llegó el corte a la orilla a estos jóvenes. ¡Qué bonito! Ahorita viene las décimas de esta tercera y última pareja de la final del Cuna de Acordeones en Villanueva, Guajira, sin antes saludar al verseador Carlos Manjarres, José Luis Carrillo Bornacelli, John Nieto Mejía y mi amigo, que le debo un tinto, Bolívar II Verbel Hernández, en las sabanas de Colombia. Carmelina Esther Bornacelli. Oigan, estos temas bonitos, son versos antagónicos. Uno... Dinastía Romero, excelente. Vamos a las décimas. Dinastía que se respeta, que aquí se encuentran presentes, así por lo consecuente, le cantaré a los Zuletas que demuestren su faceta. Dinastía que yo adoro, manifiesto con decoro, y por eso yo les pido un aplauso bien nutrido a cuatro pulmones de oro. Los alemanes hicieron el acordeón netamente, y en mi cuna se mecieron sus más grandes exponentes. De testigo está la gente en Colombia y mi Guajira, que el pangué y el pollo irra, Egidio y Emilianito, se han sabido tocar bonito en Comorá, esta tierra linda. Dice el hijo de San Juan, yo también le canto Iván y también le canto a Fabio, que es un hombre legendario y demuestra su faceta. Son gente que se respeta, son gente que se respeta. Dios bendiga a Carmen Díaz, si la mejor dinastía, ay, si tú me lo suletas. Yo les canto con detalle en este verso sincero. Ahí tenemos a los Ovalle y tenemos a los Romero. En este verso refiero y les voy a manifestar. Un día me contó mamá y que el río se desbordó y todo el pueblo acudió al patrón Santo Tomás. Bueno, mis amigos, aquí finalizan las décimas. Un saludo a ese señor, es un poeta, Jaime Amaya, un poeta, un saludo para él allá en Villanueva. Por aquí me faltó saludar a
Andrés Alfonso Orozco Pacheco, Elber Valle Meriño, el maestro Javid Ortega Marrugo, el pollo de Bayunca, Kevin Ferreira y Andrea Bornacelis. Bueno, por aquí los quiero dar a conocer el festival. Viene un festival aquí el Río Grande de la Magdalena del 13 al 15 de octubre. Y viene el festival en La Jagua, La Vela del Marquesote, del 14 al 16 de octubre en La Jagua. Bueno, se cruza aquí con el Río Grande del Magdalena en Barranca Bermeja, si no fuéramos. Oiga, a finales de octubre. El de Albania, Guajira, Pablo Parra. Para allá vamos, Doria. Saludos para Edgar Doria. Ojo que vamos para allá.